Hello bai, assalamu alaikum, jotono lamsogo ani YouTube channel no. Tini ni vlog hwnkhe horni vlog se wngsinai, tamo hwnkhe mondir kwtalo kwchamni kwtalo semani Krishna hwnkhe mondir, hwnkhe omo tini natok tongo Krishna Lila ni, hwnkhe norok nai tongdi video no choya sak. Chwng bui ko mwtai ni phul lai kha. Si, ano bwswk hamya kha phul. Niklasa naila. Niklasa. Ani bo naidi. Nini naidi, ani naidi. Mwtai chwng mwtai khulumwi phaikha, se photo photo. Hello bai absong, hwnkhe chwng tabuk mondir o phaijak mwtai naina bagwi, hwnkhe mondir kwchamni mwtai mondir kwtalo semani Krishna mondir, hwnkhe omono tini puja khalaio, hwnkhe mwsamung bo tongo. Hwnkhe tini natok tongo, Krishna ni natok, Krishna ni kahani natok phunuknai, hwnkhe chwng mai chaya bagwi naina bagwi ma phaikha naina bagwi. Hwnkhe tabuk stage rok swlamwi tongo, tei eko mwsana bagwi tei natok khaina bagwi. Hwnkhe ta khai ready khlai tongo lighting rok, hwnkhe chwng ayango achuklai tongo chair o rijak bai kwnwi, hwnkhe horni mai chaya kho mani saripang rokni ta mai chaya kho, hwnkhe chwng haino nai tei berai tei hinwi phailaimani photo rok bujak gana hwna. Hwnkhe chwng tabuk haino achuklai tongkha, hwnkhe ready khai tongmani rok nai tongkha, hwnkhe ayango hwnkhe naidi mondir rok sajokjak, mwtai rok khulumjak, chwng photo rok bujak, video rok khlaijak, reel rok khlaijak, hwnkhe chwng tabuk achuklai tongkha tei kisa rest khlaiwi. Hwnkhe chwng tabuk kisa cha o jaga reel rok khlaiwi dance rok tangmani, hwnkhe tei stage rok tangmani nai phaikha, reel rok swlamwi kisa beraiwi, hwnkhe tei oro kisa tiya shooting bo khlaijak chwng Kokborok short comedy video ni. Hwnkhe chwng tabuk saripangni mai rok chaya kho hinwi mai chana thang tongo room o. Hwnkhe chwng teisa phai pinai oro natok rok nainai, Krishna Lila ni natok rok phunuknai phung o jaga. Eko pura phungni 5ta jora phunukna phung, tak horni 9ta ni simi pura phungni 5ta jora phunukna phung. Hwnkhe chwng tabuk teisa mai chawi teisa naina bagwi phainai natok no. A few moments later. O chwla sikla hwnkhe o parani rwchapmung rwchapna kwrwng phung hinwi bo tini mobile o nai nai rwchabwi tongo. Bini rwchapmung ri wngkha saimaya. Hwnkhe bayasok naidi pura khum style khe sajokjak rini waisano naithotok khe style rok nahardi lighting bai lighting khai hwnkhe chwng tabuk natok nailaisinai swrwngsinai. Hwnkhe o natogo Krishna sabono jani bo kairio bini bahanajwkno hwnkhe iko tabuk natok suru wngkha hwnkhe Krishna khe thangkha hwnkhe bini bahanajwk bai bini bwsai tabuk kok salainai hwnkhe norok khwnai naidi. Hwnkhe omo Kannada kok bai se norok Kannada kok bo buji buji ang tok bujio hwnkhe kisa misa bujio ta aswk pura tok buji sukya hwnkhe norok nai naidi bo buji bujiya o natokno. ಯಾವಾಗಲೂ ನಿಮ್ಮ ಸಂತೋಷವಾಗಿ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವುದು ನನ್ನ ಕರ್ತವ್ಯವಲ್ಲವೇ? ಹಾಗಾದರೆ ಈ ತಣ್ಣನೆಯ ತಂಗಾಳಿಯಲ್ಲಿ ವಿಹರಿಸುತ್ತಾ ಕೆಲವು ವೇಳೆ ಆಡಿಪಾಡಿ ಕಾಲವನ್ನು ಕಳೆಯೋಣ ಬಾ. ಹಾಗೆ ಪ್ರಿಯ. Amo hwnkhe Krishna bai Rukmini mwsalaio. Hwnkhe norok nugwi mankha na boni Kannada gan bai. Hwnkhe norok nai tongdi, hwnkhe tini vlog hwnkhe program ni vlog chwng sinai hwnkhe. ಹಸ್ತಿನಾವತಿಗೆ ವಿರಾಟನ ಪುತ್ರಿಯಾದ ಉತ್ತರೆಯೊಡನೆ ಅಭಿಮನ್ಯುವಿನ ವಿವಾಹವೂ ತಮಗೆ ಬರಬೇಕಾದ ಅರ್ಧ ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಪುನಃ ಕೊಡುವಂತೆ ಕೇಳಲು ಯುಧಿಷ್ಠಿರನು ತಮ್ಮ ಕುಲಪುರೋಹಿತರಾದ ಧೌಮ್ಯರನ್ನು ಸಂಧಿಗಾಗಿ ಕಳಿಸಿದರು. ಆದರೆ ಆ ದುರ್ಯೋಧನನು ಸಂಧಿಗೆ ಸಮ್ಮತನಲ್ಲ. Amo hwnkhe o parani okra chakra rok, jo mondir no naikolnai rok, samung khlainai rok, hwnkhe bongno puruskar rina bagwi, khumala kanna bagwi kok sago bongni Kannada kok bai, hwnkhe norok nai tongdi. ಅವರು ಸಹ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಪರವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಮತ್ತು ಮೋಹನ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರು ಭಾರತೀಪುರ ಅವರು ಸಹ ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರು ಸಹ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಪರವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಶ್ರೀಯುತ ರಾಜಣ್ಣ ಅವರು ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರು ಸಹ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಬೀಗನಹಳ್ಳಿ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರು ಅವರು ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರು ಸಹ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. Chwng Kannada rokni program nai tongo. Right, ದಯಮಾಡಿ ಸಮಯದ ಅಭಾವ ಇರೋದ್ರಿಂದ ನಮ್ಮ ಶಾಸಕರು, ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳನ್ನ ಇವತ್ತೇನು ನೀವು ಕೂತಿದ್ದೀರೋ ಈ ಜಾಗಕ್ಕೂ ಸಹ ಈ ದೇವಸ್ಥಾನ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಕಾಂಕ್ರೀಟ್ ಹಾಕ್ಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂದಾಗ ಈ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ದೇವಸ್ಥಾನ Amo hwnkhe parani sikla rok bo jaga jani bo thangwi football thwngwi jiti phaijak, hwnkhe bongno puruskar rio, hwnkhe cup rok twijak borok okra chakra. Dayanand ಅವರು ಡೈರಿ 5,000 ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಶಂಕರ್ ನಾಯಕ್ ಅವರು 10,000 ರೂಪಾಯಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಗುಬ್ಬಣ್ಣ ಸ್ವಾಮಿ ಅವರು 2,500 ರೂಪಾಯಿ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಗೋವಿಂದ ಅವರು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸವಿಗನಸು. ಯೌವನವು ಕಳೆದು ವಾರ್ಧಕ್ಯದ ಮೊದಲ ಹಂತಕ್ಕೆ ಕಾಲಿಟ್ಟೆನಾದರೂ ಆ ನನ್ನ ಕನಸು ಇನ್ನೂ ಕನಸಾಗಿಯೇ ಉಳಿದಿದೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಹಿಂಸಾಪ್ರಿಯರಾದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ದಾನವರನ್ನೂ ಸಂಹರಿಸಿದೆ. ನನ್ನ ಉದ್ದೇಶ ಸಫಲವಾಗಲಿಲ್ಲ ರುಕ್ಮಿಣಿ. ಮಾನವನೇ ಮಾನವ ಜಾತಿಯ ಪರಮಶತ್ರು ಎಂದು ಈಗ ಅರಿತಿದೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಮುಂದಿನ ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ಮಾನವನ ಪ್ರಗತಿಗಾಗಿ ಮಾನವನನ್ನು ಮಾನವನಿಂದಲೇ ನಾಶಗೊಳಿಸುವೆನು. ಅರ್ಜುನ, ನಾನು ಕ್ಷಣಕಾಲ ಈ ಗೃಹ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ನಿಂತಿಸಿದರು. ಪುನಃ ಎಚ್ಚರವಾಗುವುದರೊಳಗಾಗಿ ಬಾರದ ಯುದ್ಧ ಅಥವಾ ಶಾಂತಿಯ ಪ್ರಶ್ನೆ ಈ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆದಿದೆ. Amo hwnkhe Duryodhan Krishna no jolijagwi kok sawi nasrjago tei swraio ta, hwnkhe bono bongni Kannada kok bai rwchabo jolijagwi, hwnkhe tabuk khwnai naidi bwtwi khe rwchap. Chwng program. ಕುರುಪಾಂಡವರ ಭೀಕರ ಸಂಗ್ರಾಮ ಇಂದು ನಿಶ್ಚಯವಾದಂತೆ. ಈ ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ಯಾದವರ ಸಹಾಯವನ್ನು ಪಡೆಯಲು ಅರ್ಜುನನು ನನಗಿಂತ ಮೊದಲೇ ದ್ವಾರಕೆಗೆ ಹೊರಟಿದ್ದ. ಆ ಅರ್ಜುನನು ದ್ವಾರಕೆಗೆ ಹೋಗುವುದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚಿತವಾಗಿ ನಾನು ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನ ಬಳಿಗೆ ಹೋಗಿ